Assalamualaikum warahmatullah. Kepada seluruh dunsanak Padang Tarok yang dirahmati Allah, saatnyo kini awak barado di MDTA Al-Huda atau Rumah Sajik Urang Padang Tarok Al-Huda yang butuh dana renovasi yang alah kito mintakkan kepada dunsanak-dunsanak kito, dan mari kito caliak baa kondisi sabananyo di lapangan. Jadi, ko marupakan masajik paninggalan dari urang-urang tuo-tuo kito nan lah marantau lamo di daerah Rumbai. Ko masajik ko posisinyo di Kampuang Bukik Rumbai. Dan alhamdulillah, kini ko ambo ditemani oleh ketua panitia renovasi. Iko Uda Edi Malin Parmato, baliaulah sebagai konduktor untuk perubahan. Dan kemudian juo didampiangi oleh Pak RW nan di Kampuang Bukik. Ko liau, sia namo Uda? Alizar. Alizar Gala? Gala Sutan Pangulu. Sutan Pangulu. Kampuang asa? Kampuang asa baru, apo, Pangguang. Pangguang Baruah. Jadi baliau ko lah sabagai RW di Kampuang Bukik, di ma 90% di siko ko adolah urang Padang Tarok. Dan mari kito caliak keadaan musajik kito ka dalam. Dan alhamdulillah, kapado warga dan sanak yang alah mambarikan infak kapado Musajik Al-Huda ko, semoga dirahmati Allah. Barakallah, jazakumullahu khairan. Dan untuk para donatur sekeluarga. Mari kito caliak. Jadi bagian muko ko lah ado perubahan dah ya. Lah ado perubahan dasar ya, tu gubah kateh yang akan kito rubah gitu kan. Nah, ko dari sampiang lah mulai ado perapian-perapian. Yang dulu di ma bangunan ko memang sangat, anu dah ya, sangat, baa namonyo ko, tidak tertata. Dan kini berkat bantuan para donatur sadonyo, alhamdulillah. Dan iko maket rencana rancangan RAB daripado bantuak jo dana yang akan kito pakai nanti untuk merenovasi musajik kito ko. Dan kito caliak ka dalam. Nah, paran-paran nan lah tuo, paran-paran nan lah tuo ko sampai kini baru kini yang akan dibongka dan akan dirubah. Jadi iko di siko walaupun sakadang ko rumah sajik, tapi punyo murik ampiang 250 untuk baraja MDTA. Batua, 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 Pak RW. Nah, iko nan di ateh yang kito rombak sadonyo, kemudian betonnyo sagalo macam, yo, insya Allah, selagi nanti musajik ko diinjakkan kaki oleh dunsanak kito, tidak akan berhenti pahala untuk para penginfak yang alah membantu perubahan musajik ko nanti. Dan iko adolah dunsanak-dunsanak kito yang merupakan panitia perombakan atau renovasi Rumah Sajik Al-Huda. Jadi, kapado dunsanak sadonyo, jan lupo bakirim ka rekening YPTC. Kalau bagi yang di Facebook group, lah ado di timeline-nyo grup, itu nomor rekening YPTC. Atau setiap berita yang kami beritakan, kami adokan nomor rekening YPTC. Untuk itu, injan sungkan babagi, karano iko untuk anak kamanakan kito juo. Untuk itu, kami mengucapkan terima kasih dan semoga amal jariah yang dilakukan akan menjadi nanti penuntun menuju jannatulnya Allah. Dan dari Kampuang Bukik, jan lupo nanti di-like dan subscribe YouTube dari YPTC yang banamo YPTC Media. Dan ikolah latar belakang rumah sajik yang akan diperlukan renovasi. Dan kini alah saketek babantuak berkat dana-dana yang alah masuak daripada donatur. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basamo kito bisa, basamo mangko manjadi. Indak kito sia lai, indak kini bilo lai. Iko manjadi sejarah dan tapak urang Padang Tarok di Kampuang Bukik Rumbai, Pekanbaru. Salam dari YPTC untuk seluruh dunsanak dan perantau Padang Tarok di mano pun barado. Salam YPTC.